Cholinai, cholinai, cholinai. Tipraland marinai. Marinai, marinai. Tipraland marinai. Marinai, marinai. Yakhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Tipraland marinai. Marinai, marinai. Yakhe nahar kasunai. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini hati thung kutung panda o dole dole phaibai de. Phaibai de. Chini hati thung kutung panda o dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland marinai. Greater Tipraland marinai. Yakhe choba cholinai, cholinai, cholinai. Greater Tipraland marinai, marinai, marinai. Yakhe lahar kasunai, kasunai, kasunai. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Greater Tipraland marinai, marinai, marinai. Greater Tipraland marinai, marinai, marinai. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. 19 dopha ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland marinai, marinai, marinai. Yakhe choba cholinai, cholinai, cholinai. Greater Tipraland marinai. Greater Tipraland bahai khe mannai. Chini abo sudu imang da, na abo kubu kubu wngnai, chwng abo sai mana dorkar. Greater Tipraland mana da maya, India ni constitution ni article 3 o norok aro poriwi naidi. Jara smartphone twi tongnai rok, borok Google o search khaidi. Indian constitution ni article 3 aro swijak tongnai, je kuno kwtal rajyo swnamnani, rajyoni boundary kotor khainani, chikon khainani, bumung pal tongnani, abo ah jaga swrai swrai khe swijak tongo, abo possible. Je bororok Greater Tipraland maya hinwi sai tongo, o bororok chwng tamo hinai, bo Bharatni Songbidan no maniya. Chwng o bororokno atwi hinwi ma hinai. Chini Bharat tam bai choliba? Songbidan bai cholio. Joto kisu niyom kanun, office adalot, joto law and order, bo jagani hoite phaikhe ba, Songbidan ni hoite phaio. O Songbidan o se jodi swrai swrai khe swijak tongo khe, chini Greater Tipraland dabi khaimani, chwng tamo khe maya nai? Tangwi maya nai? Mannai bwle na? Chwng oboisoi mannai. Kintu mannani hinkhe ahaino nono yapharwi riglak. Chwng aboni bagwi choba ma khainai. Chwng thansa khe siri ma kholainai. Chwng pal bagwi ma sannai. Chwng kesep suka, bui bai satok suka, chwng tei tongmaliya. Chwngno swkagwi ridi alada khai. Chwng kemni buphani sompoti saya. Chini Tripura, chini 184 rajani ha. Chwng o hano se, chini buphani hano se chwng, chwngno alada khai swkagwi ridi chwng. Chwng kemni ha se sankha ba? Chwng Assamni rajyo chwngno mwtwi jagani chwngno khai rwdi. Chwng saya, chini Tripura, chini 184 bosongni rajani ha, o rajani hano se chwng tong kesep wngkha, chwngno khagwi ridi hinwi chwng abo se sano. Chwng abo saya diba? Chwng kemni jagani sa sankha ba? Sanya na ble? Abo hai kintu. Jodi chwng tabuk je chwng tong kosok khe sebjak tongmani, chwng bade tei kubuni bosongrok jodi amtwi hai khaijak tongkha khai, borok chini sai teibo swkang, teibo swkangno borok democracy andolon khaiwi borok manthaino borok segwi nakhamo. আপনারা ভাববেন না যে মাথা, আমরা মাথা, শুধু যারা তিপ্রাসা, তারারে খুদুম দিয়া আমরারে কিচ্ছু দিছে না। তিপ্রাসারে খুদুম দিয়া আমরারে কিচ্ছু দিছে না। আপনারা এইসব ভাববেন না। আপনারা যদি এইসব ভাবে থাকেন, আপনারা ভুল ভাবছেন। আপনাদের জন্য আমরা চিন্তা করছি, চিন্তা করছি আমরা, বুবাগ্রা চিন্তা করছে। আমরা যখন thansa thansa কই, শুধু তিপ্রাসা নিয়ে আমরা thansa না, সবাই যারা এডিসি এরিয়াতে যারা বসবাস করছে, সবাইকে নিয়ে আমরা thansa। আপনারা কোনোদিন ভাববেন না যে তিপ্রা মথা শুধু তিপ্রাসাকে দেখবে, আপনাদেরকে দেখবে না। আপনি তিপ্রাসার জন্য যদি সুদা হয়, আপনাদের জন্য কি শাড়ি কয় এটা? লাল সাদা, লাল সাদা পূজার আগে আমরা আপনাদেরকে দিতে পারবো না, দিতে পারবো না, এটা আমরা চেষ্টা করছি। আপনারা মন খারাপ করবেন না, মন খারাপ করবেন না। অনেকেই যেদিন খুদুম দেওয়া হয়েছে তখন, "আরে শুধু তিপ্রাসারে দেয়, আমরারে কিছু দেয় না।" বাইরে গিয়ে কিন্তু অনেকেই কইতে পারে, কইতে পারে না? অনেকে কই, মানে, baksa khe hino Tripura, Tripura ya, Tipraland si. Abo bahai khe swnamnai. Baksa baksa question khaio. Nongni o Greater Tipraland bahai khe mannai ba? Abo ma si maya. Norok hudda borokno bani tongo hinwi sao. অনেকে বলে না, গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড হবে না, এটা শুধু শুধু বিভ্রান্ত করার চেষ্টা। Manush khe, public khe. Oneke koi na, আমি যারা তিপ্রাসা না, তারা সম্বন্ধে আমি একটা বলতে চাইবো, যারা ন্যাশনাল পার্টি, কংগ্রেস হোক, সিপিএম হোক, বিজেপি হোক, তারা কি কয়? তারা মথা বলতে পারে না, মাথা, মাথা, তারা মাথা বলে, মাথা। কিন্তু শুধু তিপ্রাসা রাজনীতি। কয় না, এইসব কয় না? এইসব বলে তো, বলে না? মথা না, মাথা। কিন্তু শুধু তিপ্রাসাকে দেখবে, অন্য জাতকে দেখবে না। কিন্তু এইসব বলে। কিন্তু আমি একটা জিনিস ক্লিয়ার করতে দিতে চাই, ওয়েস্ট কামরূপ যারা আজকে এখানে উপস্থিত আছেন আর যারা আমার কথা শুনছেন, তাকে আমার এটাই বক্তব্য থাকবো। যখন 1984-তে আমরা এডিসি, টিটিএডিসি আমরা পাই, কারা ফাইট করেছিল তখন? তিপ্রাসা, যারা 19 দফা, তারাই কিন্তু ফাইট করেছিল। আপনারা এডিসি এরিয়াতে হিন্দুস্তানি ভাইরা হোক, মুসলমান ভাইরা হোক, যারা বাঙালি সম্প্রদায় হোক, তারা কিন্তু কেউ এই জায়গাতে অংশগ্রহণ করেনি। যখন এডিসি পাওয়ার পরে, যখন এডিসিতে সুযোগ সুবিধা দেওয়া হয় ভিলেজ কমিটিতে, তখন কি শুধু আমরা তিপ্রাসারাই সুযোগ সুবিধা নেই? আমরা হিন্দুস্তানি ভাইরা কি দেই না আমরা? আমরা মুসলমান ভাইরা কি দেই না? আমরা বাঙালি সম্প্রদায়ের ভাইরা কি দেই না? আজকে ওয়েস্ট কামরূপে যখন যে কোনো সুযোগ সুবিধা হয়, যখন যে কোনো কাজ হয়, তখন কি শুধু তিপ্রাসারাই করে? তিপ্রাসারা কি সুযোগ সুবিধা নেই? আপনারা তো পায়। তাহলে আপনারা এই জিনিসটা ক্লিয়ার হন। আমরা তিপ্রা মথা, অনেকে বলে মাথা, আমরা তিপ্রা মথা শুধু তিপ্রাসার জন্য নয়, এডিসি এরিয়াতে যারা বসবাস করছেন, হিন্দুস্তানি হোক, পশ্চিমা হোক, বাঙালি সম্প্রদায় হোক, আমরা মুসলমান ভাই হোক, আমরা সবাইকে নিয়ে আপনাদের স্বপ্ন গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড। সবাইকে নিয়ে স্বপ্ন আমরা গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড। গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড হবে যে আপনারা বাদ যাবে, এই চিন্তাধারা আপনার মাথা থেকে বাদ দিয়ে দিন, বাদ দিয়ে দিন। যখন আমরা 1984 পরে এডিসি পাওয়ার পরে যখন সুযোগ সুবিধা আমরা এডিসি এরিয়াতে 10 টাকা আছে বা 20 টাকা আছে, তখন আমরা কি করি? আমরা সবাইকে নিয়ে ভাগ করি। 10 টাকাতে আমরা কারে কারে সুযোগ সুবিধা দেওয়া যায়, 20 টাকার মধ্যে আমরা কারে কারে দেওয়া যায়। যখন আমরা গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড হইব, তখন আমরা 100 টাকা, 200 টাকা, 500 টাকা হইব। এখন আমরা পাইতেছি কত? এখন আমরা পাচ্ছি 10 টাকা, 20 টাকা। এজ এক্সাম্পল, যখন আমরা গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড হইব, তখন আমরা separate, separate fund পাবো, সেপারেট টাকা পাবো, সেপারেট সুযোগ সুবিধা পাবো, সব কিছু পাবো। তখন কি আপনারা বাদ যাব? তখন কি আপনারা বাদ যাইব নি? এখন ওয়েস্ট কামরূপ থেকে যখন রেগার কাজ করা হয়, রেগার কাজ কি শুধু তিপ্রাসারা রেগার কাজ করে? তিপ্রাসারা শুধু রেগার কাজ করে? সবাই তো করে, সবাই তো করে না? করে। তাহলে যখন গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড হইব, তখন আমরা সুযোগ সুবিধা বেশি হইব, টাকা পয়সা বেশি হইব, তখন কি আমরা আপনারা বাদ দিয়ে দিব? না, আপনারা গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড নাই, আপনারা বাইরে যান গা, বক্সি বাসি বান দিয়া। তখন কি আমরা কমো? ইলেকশন আগে কিন্তু অনেক পলিটিক্যাল পার্টি, যারা ন্যাশনাল পার্টি, কিন্তু আপনারা কানে এই মন্ত্র দিয়েছিল যে আপনারা যদি তিপ্রা মথাতে, তিপ্রা মাথাতে যদি আপনারা ভোট দেন, তিপ্রা মাথা যদি আসে, আপনারাকে সুযোগ সুবিধা থেকে বঞ্চিত করে রাখবে, এইসব বলেছিল। কিন্তু আপনারা বুঝতেছেন তো, আমি খুব বাংলা ভালো কই। Chwng sajak bwle hai diba? Chwng chongmarini swkang jephuru BJP rok program khaio tamsa Tipra Motha rok jodi phaikha khe i jagani borok je Tiprasa bade borok sujuk subida maya, borok bad khe rohorjaknai. Amtwi hinwi sajak bwle na? Borok chajak tongo. Chwng khai satok jamang, satok jamang, satok jamang, chukliya wngwi se chwng tabuk sanani kwlaio. Kintu borok hwnkhe kisa cha muk khulasa jagani bagwi se bwta buphuyung bupha bwsa talai thwilaio. Talai thwilaio. Talai de thwilai sala? Talai thwilaio. Abo hai wnglaio. Chwng abo serai serai mangnai. Chini Greater Tipraland hino chini bubagra khakla tang tangwi samani. Abo mannai jat. Abo maya jat ya. Norok kaham khe khna narwkbaidi. Abo mannai jat. Je maya hin sanai bono, bono sadi. Norok Bharat ni Songbidan no mada mani ma maniya, norok question khaidi. Borok aphuru sanai, Bharat ni Songbidan no chwng manio. Norok jodi Bharat ni Songbidan mani hwnkhe, Bharat ni Songbidan ni Article 3 no swijak tongo srai srai. Bahai khe mannai, bahai khe maya. Jodi maya hwnkhe, ang tei kok kaisa kok sana muchungo. 2002 o tinta rajyo alada khai swkakha. Kaisa rajyo ni hoise swkagwi swkagwi, amtwi hai khe tinta rajyo ni hoite soita rajyo wngkha. Chhattisgarh, Chhattisgarh bo jaga ni hoite alada wngkha, bo Madhya Pradesh ni hoite khagwi phaiwano. Madhya Pradesh ni hoite samung swkagwi rikha, Chhattisgarh no swkagwi rikha. Uttarakhand, 2002 bo Uttar Pradesh ni hoite swkagwi Uttarakhand khai rikha. Jharkhand, borok hoite swkagwi rikha, Bihar ni hoite swkagwi rikha. 2002 o se tinta rajyo ni hoite se aroni khagwi soita rajyo mano gai. Chini Tripura ni hoite Tripura le chwng tangwi maya nai ba. Songbidan no srai srai swijak tongo. Abo mannai jat. Kintu chwngno bui thok manaio. Bui sao, dukan pato aswk khe salaio, nolai khe chalai khe salaio, bazaro thalai khe sao. Nokno je Greater Tipraland, Tipraland hin tongmani, nokno abo bani tonikha, abo maya jat. Kintu norok mokol saimana nangnai. Abo serai serai manna jat. Abo India ni constitution no article 3 number serai serai swijak tongo. Manna jat abo. Norok abono ma sanai. Chwng joto leader rok, chwng bui bai je somoi proshno khaijaknai, nokno Greater Tipraland bahai khe mannai, chwng mo kok rok ma sanai, mo sai mana nangnai. Chwng jodi mo sai maya hwnkhe, nwng bono swngkhai, nokno Greater Tipraland tabuk CPM ni borok phan swngkha, BJP ni borok phan swngkha, IPFT ni borok phan swngkha, nwng moni uttor ri mana nangnai. Tipraland ba Greater Tipraland manai jat jukti songoto busuk. Nwng aphuru ma sanai, norok jodi Bharat ni Songbidan no maniwi tongo, gosiwi tongo khe, norok Bharat ni Songbidan ni 3 number naidi, 3 number tabo swijak, aboni pore nwng nogo thang naidi, nini phone kotor khai, nini bwsla ni, nini bwsajwk ni phone no naidi, nai poriwi, nwng ai pore ang bai kok sabai di hinwi, nwng phai sabai di. O kok norok ma sanai, chwng o kok ma sanai. Chwng tabuk Greater Tipraland, Greater Tipraland hinwi siri khuma bai manya, Greater Tipraland no chwng bahai khe tumannai, chwng abo sai mana nangnai.